Mga Guiuananon, matinambuligon, maupay ngan buotan, respetado ngan kamakisasangkayon. Bis diin ta gusyado, kay hin kamaduruto, mapaubsanon salit bisan diin kumadto kilalado. Am iginpaparayaw iton bungto han Guiuan, pirmi la marisyo na dugang pag-asenso, bungto nga mahimyang. Hin kamakaruruya, kamahusay pagkit-an, labi na an matahom ngan maupay nga airport kay gin-abrihan. Aadi an mga barangay, sulod hit poblasyon han Guiuan, GT Kansas ngan Cabitun-an, Tulay ngan pati iton Sawang, Dubarog, Butang,